provincialy fa zaho zay mba hizara zay hely haiko sady tsy ambo za zio tiky hoe andeha ampianatra atsika na hanomia leçon atsika fa hizara le hely haiko sady nisy fotoagna koa mba nandalovanay tagnatin'ny fitondragna mba nisy raha hely eta agnatin'izay. Par rapport am'le raha mampiahiahy atsika zegny sy tamin'ny question posegna teo, efa maro koragna natao teo ary efa nagnano historique atsika teo fa maro zegny le lalagna nandalova depuis 1991 nandalo 2002 2000 crise jiaby nandalo regny defa nisy manifestation natao tamiregny niadiagna ity le tsindry azo legna mahazo atsika satria efa nikoragnitsika teo fa tamin'ny fotoagnany nazahoantsika fahaleovantegna voalohany izy koa navy teo amin'ny fitondragna i tompokolahy Philibert Tsiragna na président dia efa nieritseritsy io resaka décentralisation io fizaragna aradrariny ny ariagna sy le mode de gouvernance décentralisé nametraka izy tamin'ny fotoagna zay le budget provincial izy koa fa niala teo amin'ny fitondragna i Tsiragnana dia tamin'ny alalan'ny fihetsiketsehana dia niditry général Ramanantsoa. Raha nataon'ny général namoagna io budget provincial io tamin'ny alalan'ny ordonnance 73 013 donc izay raha tsy diso za foagnana ny raha hely budget provincial nanagnatsika igny ny foagna centralisé raha jiaby zegny vola jiaby baka amintsika ty miakatra Antananarivo agny atsika koa mila vola mangataka amindreo agny ary amaizandreo compte goutte izy bakagny ary zegny nahatonga zegny le tsy fandrosoagna atsika fa voalaza teo jusqu'à zio zegny tsy mandroso malgré ity faritsitsika faritsy diana ty faritra azo lazaigny hoe namaizan'ny Zagnahary tsisy raha tsisy amintsika ato atsika farany lohany agny mahazo ranomasy atsika de deux côtés izy koa tsika mizaha manomboka baka ambanja agny jusqu'à Diego agny izy koa resaka tany zay ny raha tsaboinao tsisy raha tsy maniry atsika misy masifiny tsara tanàna Manongarivo ambanja ao izay misy sol tegna tsara be ary Mbilobery misy montagne ny Ankara hitatsika ny plaine de Mahavavy zegny ny raha tsaboinao vary fary mamokatra aby mandetsika jusqu'agny Diego agny misy montagne d'Ambre izay massif volcanique koa izay zegny raha tsaboinao amin'igny ceinture d'Ambre igny misy rano atsika avy amin'ny ato amin'ny Sambrano ato manondraka renirano Mahavavy reniranony Sambrano Ambilobery a Diego agny masoandro atsika 365 sur 365 atsika misy masoandro tsisy raha tsisy amintsika ato misy atsika arena ankibony tany volamena bitsika ao Amantony tsisy raha tsisy amintsika atsika misy port atsika misy industrie sucrerie atsika misy compagnie salinière atsika misy maro zegny raha misy amintsika fa ino raha misy atsika zegny jusqu'à zio io mahanitra satria nagnino le mode de gouvernance mihitsy zegny no tsy aminazy mode de gouvernance centralisé fanagnanatsika jiaby zegny vola jiaby miditra amintsika ty loso Antananarivo agny isaka atsika mangataka zegny amaizana raha hely hoe bakagny tant que izy io tsy miova sarosarotro ihany ny eritreretantsika fampandrosoagna
ary mariny raha volagniny rahalahy teo, maro ny fanjakana ny fanesesy teo tapirera manantsoa tsisy nahavita nagnambody na le budget provincial fo zegny mbola tsy voampody jusque jour. Ary atsika jiaby io samy marary mitretre le tsindra azo legna mahazo atsika fa le fomba fampitondragna ndraiky le structure hitondragna io zegny izy io tsy raha niany. Avy eo amin'izay efa lalimpaka be agnatin'le fifampitondragna ny fanesesy teto Madagasikara. Nanomboka tamin'ny andran'ny mpanjaka tagny ane atsika fa nizarazaraigny efa zegny ny mode de gouvernance zarazarao anjakana efa nisy edy ny atsika tagnindra tany taty nireo tagnivon-tany tao nisy mpanjaka baka tagnivon-tany tao nanafika atsika taty tankarana taty jusque nanafika tany jiaby efa zegny edy ny mode de gouvernance zarazarao anjakana. Navy koa le fanjanahantany regny eky vao meka nagnamafy izy namezagna privilège ny faritsy sasany de sasany zegny nambela be eo tsy afahany mandroso ka le raha zegny efa tegna efa lalimpaka agnatin'le mode de gouvernance jusque atsika mivolagna zio. Anareo zio mety volagna aminaka anao karaha gouverneur atao ino ma raha nataonao mikasiky zegny ya tsisy raha azonao atao fotony le rafitsy zegny le lalagna constitution ny fomba fampitondragna jiaby anao efa verrouillé. Anao koa miala heliny zegny anao efa taxena régionaliste, anao efa taxena tsy magnaraka lalagna ary zegny agnisan'ny nagnatsoagna za tagnatin'ny fitondragna teo fotony mamaly boka antena ndraikindraiky koa fa raha hitantena fa tsy aradrariny. Anao koa fa mamaly hely anao zegny efa mpanositry, anao zegny olo régionaliste, anao tsisy karazany mot tsy taxegnanao. Ka izy koa nareo mivolagna hoe olo jiaby tagnatin'ny fitondragna ny fanesy teo samby nihetsiketsika fo nagnano zay nazony natao fa limité be zegny le marge de manœuvre satria le raha efa tegna hoe fa constitution sy ny lalàna jiaby mitondra ao zegny efa balisé. Avy eo misy izy volagnintsika teo misy antokon'olo vitsivitsy maromaro manana intérêt amin'ny raha io et ils ont intérêt à ce que raha io zegny tsy votsôry ary efa bien structuré. Ino zegny ny faitsika? Ny faitsika izy fa voalaza teo koa atsika tsy miray hina, atsika mora zarazaraigny, atsika tsy structure, atsika tsisy moyen. Raha jiaby zegny tsy magnamora aby le ady andeha ataontsika aminazy io. Tsy pazagna raha hely araiky amintsika efa mangigny edy, efa rava edy le mouvement. Mitombogny tsara ny ayahiny raha lahatato nametraka le ayahy teo. Ka ny zavatra misy amin'izay amin'izao ino? Atsika zio mety efa tsinitsika zio eky le tologna ataotsika fa le zanakatsika, le zafitsika tsy haiko madiniky jiaby reo ambelatsika fo zegny hiaritry le tsindry azo legna karaha ty ndray tsika zio fo zegny efa karaha io raha iaignatsika. Opportunité araiky maventy zegny zio ty natongavany ty fanjakana fagnavozana ty. Tsy haitsika eky miracle na herin'ino fa tsisy olo nieritreritry hoe fanjakana teo io horongana ary horongana nora koa fa rongana zegny navy le fitondragna tety fagnavozana ty de opportunité araiky maventy amintsika zegny zio ty hagnovoagna le
le mode de gouvernance centralisé be ty araka ny fanontaniagna teo atsika ve andeha ifamoany faty eto andeha hagnano adimpoko non efa tsy antsony angamba le izy zio ty efa nagnano zegny atsika taloha teo tamin'ny 91 tsaroako tsara zay mbola helihely tam'zegny tamin'ny mouvement jiaby indry kobe sy tompoko lahy ta Diego tao nafana fa mirafira meso sy ny karazany fa ny lesony tsoahiny tsy nitondra tamin'ny fagnovoagna le tiatsika atongava navy tamin'ny 2002 la même chose ka atsika zio zegny tokony mba itire leçon eky fa tsy resaka herisetra tsy resaka adimpoko fa aleo koa tsika mangala tahaka raha karaha ataondry ry havatsika mitologno le raha io ao mba atsika koa mba ampiasa jeritsika ampiasa stratégie hametraka programme izaha moyen atongavagna am'zegny ny opportunité misy amitsika zio zegny de les concertations nationales hoisy ny concertation nationale io tsy mora io tsy ady mora agnatsoahanao sotro agnatin'ny vavan'olo tsy mora avy eo le olo misy sotro ambava io olo efa armé jusqu'au dent fa atsika koa zegny misy firaisankina atsika ne maro maro misy 5 provinces sur 6 ane aty amin'ny faritra aty izay victime io système io fa atsika tsy miray ina ny seul arme atsika zio zegny hoe atsika mila miaraka miray hina mametraka stratégie mazava tsara misy amitsika io manambola ihany za tsy mivolagna hoe raha fa izy koa atambatambatra zegny ny moyen agnatsika izy koa vognony atsika hagnano mety ho aviavy agny fa atsika io koa miaraka zegny les 5 provinces même les 6 même 6 provinces izy io tsy olo jiaby Antananarivo ao miépouser le raha io koa miaraka olo jiaby io zegny magnararotso le concertation io miproposer tsika ko mode de constitution avec une structure sy ny mode de gouvernance ataoko fa tafaboaka tsika tsy mila miady aby tsy mila angala mesobe na angala basy na angala nino sady fa tsy fotoagnany zegny ane zio atsika zio ma hiady foko ndraiky azovy atsika jiaby io fa samy mifanambady aby atsika varitra aty manambady ny olo agnivon-tany ao efa sarotro be zegny hoe atsika zio ty hifanafika eto satria olo jiaby efa samy fampiditry fa mila mampiasa zay raha zegny ary marigna ny ayahy voalaza teo hoe fa atsika tsy mila mivadika araiky amitsika zio fo zegny amezagna V8 efa mivadika edy ifa tsy hita edy zegny angamba ny zavatra azoko zaraigny amitsika par rapport amin'ny zavatra mba miaigna